Berak kucingnya. Mana beraknya? Mana beraknya? Tuh. Mana sih? Enggak. Coba kamu giniin. Kamu ambil. Jangan toh. Sebentar toh, biar aku deketin toh. Ambil rumput yang panjang tuh, ntar buat main-mainin. Jangan di situ. Ini. Nah, macam itu tuh. Sana itu. Hujan tuh. Hah? Enggak. Bebas kok. Bebas aja. Masih. Nah, depannya ada tuh. Depannya di depan lah gitu biar. Hujan badai. Enggak, lewat aja. Tuh, sih makan rumput. Iya. Jangan kucingnya. Jangan makan rumput. Enggak, itu kan sehat. Kamu makan rumput juga. Suka enggak mau lari-lari ya kucingnya ya? Tadi lari. Itu loh tuh. Ambil rumput yang paling panjang itu loh. Sana itu loh. Tahu kan? Rumput itu loh, dekat gantangan. Dua ya. Dua. Bisa.
ceng limau.